Om Swastiastu. Inggih rahajeng rahina Wraspati Umanis, wuku Ugu sareng titiang Bakul Masa Manis pastika ida dane sareng sami. Nah, niki titiang sampun wenten ring margi, margi sane jagi lewatin titiang puniki jagi tangkil ring Kahyangan Petali. Nah, prasida ida dane sareng sami miarsayang kaluihan kaasrian jagat tan bina sakadi pinda utawi lukisan alam yang luar biasa. Niki titiang sampun wenten ring Jatiluwih, semeton sareng sami, nglantur raris malih titiang mamargi. Nah, niki sampun wenten ring alas Kalintang Mandurgama, asik. Ring wewidangan jaba Pura Kahyangan Petali. Nah, sane mangkin langsung manten titiang transisi. Nah, niki sampun wenten ring jaba sisi Kahyangan Petali. Ida dane sareng sami sadurung ngranjing ka jeroan. Nah, pastika prasida mangatonang kijang ida dane sareng sami. Nah, niki titiang sampun nyantos semeton titiang pastika penyuluh basa Bali Kecamatan Penebel. Rahina sane mangkin kapertama punika tangkil dumun ring Kahyangan Beji. Alon-alon pisan mamargi ida dane sareng sami duaning sabeh kalintang dadosnyane pamarginyane nika licin nggih. Nah, sane mangkin titiang sampun wenten ring Beji. Sadurung maturan, pastika ngunggahang aturan dumun. Wusan punika nglantur raris niki mamargi setapak nggih. Jagi nglanturang pangubaktian pastika ring natar taler ring luur. Nah, sakadi puniki pamarginnyane. Inggih, ida dane sareng sami sane mangkin jagi lanturang malih pamargin pangubaktian rahina sane mangkin ngrereh genah nggih ring Kahyangan Penataran dumun. Nah, niki sampun mamargi. Inggih, nyayagayang aturannyane dumun, duaning pamedek sane lianan wenten sane kantun ngaturang pangubakti. Risampun wusan ngaturang pangubakti, iraga sane mangkin nglanturang ayat pangubakti ring penataran ida dane sareng sami. Ciri khas niki wenten taler taru sane ageng pisan. Nah, niki sayuwakti ngranayang kalintang asri madurgama pisan nggih. Nah, sane mangkin titiang sampun wenten ring luur Petali nggih, ida dane sareng sami, wusan ngenahang aturan, ngrereh genah malinggih. Nglantur raris ngaturang sembah pangubakti ring kahyangan, wusan punika jero mangku nyiratang wangsupada miwah bija majeng ring para pamedek sami. Inggih ida dane sareng sami nglantur raris, risampun wusan ngaturang sembah pangubakti, semeton-semeton titiang sareng sami ngepah angga dumun, wenten sane ngaturang ayah mreresik, wenten taler ngaturang ayah makidung, wenten taler ngenter pamuspan. Nah, sakadi punika pamargin rahina sane mangkin. Inggih ida dane sareng sami, duaning aturan ida dane sampun munggah iriki ring natar kahyangan. Kenang kaca sekarang. Ida dane sareng sami risampun puput pangubaktian punika taler ngaturang ayah sane mangkin titiang sareng semeton wenten ring sisi kangin ring perantenan nunas boga sematra. Nah, pangayah rahina sane mangkin becik-becik pisan nggih. Sakadi puniki nglungsur boga sematra, wusan punika sampunang lali foto bersama anggen kenang-kenangan. Puput. Om Santi, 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 Om.